Sisimiut TV-ata lokalimik aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarina, una aallakaatitaq immiuteriigaavoq. Maani aallakaatitsivimmi pulaartoqassaanga, pulaartoralugu Sisimiut TV-ata siulersuisuini siulittaasoq Jørgen Peter Labansen tamassa. Qujanaq. Jørgen Peter, pulaartorinerani TV-kanalit Sisimiut TV-atigoorlugu tuniniarneqartartut sammissavagut. Tassa TV-kanalit taakku ukiut tamaasa januaarip aallaqqaataaninngaanniit tuniniaasartunit akitsuallanneqartuaannarput, ukiunili kingullerni Sisimiut TV-ata akigititani allanngorsimanngilai. Maanna taakku Sisimiut TV-ata siulersuisuini eqqartorneqarsimapput, tassalu taakku siulersuisut siulittaasuannut paasiniaaffigisassakka. Jørgen Peter Labansen, taakku akigititat eqqartorsimavasi, qanormitaava taakku eqqartorpisigit? Tassa Alianceminngaanniit taakku kanalit amerlanerpaartaanni pisiffigisartakkatsinninngaanniit kalerritsikkatta TV2 kanalini taakku pigisani assigiinngitsut annikitsumik annertunerusumillu ukiup aallartinneraninngaanniit qaffanniaraat, taannalu aallaavigalugu siulersuisuni akeqanut pissanerlutigit eqqartorsimavarput. Taakku qanoq allannguuteqassanersut uterfigissavagut. Alianci tassa taannaavoq kanalinik tuniniaaqqittartoq. Taakkualu Sisimiut TV-atigut tuniniarneqartartut amerlanersaat Alianceminngaanneerput. Ilai TV3 kanaliutai Viaplayminngaanniit taakku pisiarineqartarput. Taanna ukiut tamaasa akitsuisartut eqqaatsiarparput. Ukiuni kingullerni qaffaatigisartagai massakkut malunnannguatsiarpoq qaffasinnerusut, ingammik TV2 kanali eqqaatsiakkatik taakku eqqarsaatigalugit. Qanoruna maluginiarissi qaffatsigisoqarnersoq? Tassa ukua TV2 kanalertaa taakkua coronerpaalunnik qaffappoq. Kisianni taava ukua TV2 Sport, taavalu TV2 Sport Extra, taakkua annertungaatsiartumik qaffanniarpaat ukiup nutaaminngaanniit. Taava taakku qaffaanerit annertummata aamma uagut akilersinnaasumik ingerlassagutta Aliancemut akilertakkagut angummaffiginiarlugit aamma tulluarsarfigisariaqarparput aappaaguminngaanniit. Taakkua akit tulluarsarfigineqartussatsit ilaaginnariarutsigit. Tassa Sisimiut TV-ata tuniniartagai parkinut sisamanut agguataarlugit tuniniarneqartarput. Taanna siulleq mikinerpaaq taamatut oqaatigigaanni. 186 koruunilerlugu tuniniarneqartarpoq. Taanna siulliullugu aallarniutigeriarutsigu qaffalaartussaavoq, qanoruna qaffatsiginiartoq? Tassa 195 koruunimut februaarip aallaqqaataaninngaanniit akeqalissaaq. Taavalu una tunngavik Ilassullu massakkut Parki 2-mi taaguutilik 400 koruuneqalissalluni qaammammut. 385 koruunimik taanna akeqartarpoq. Suu. Massakkut. Taavalu una Parki 3 tunngavik timersornertalik taanna 515-eqarnikuugaluartoq massakkut februaarip aallaqqaataaninngaanniit 575 koruuneqalissaaq. Qaffaasutaasussaq soorunami malunnaateqassaaq, Parki siulleq imakinnerpaaq taanna 11 koruunimik qaffassaaq. Taava 385-eqarnikoq 400-qalertussaariarami 15 koruunimik qaffassaaq. Taava pingajuat timersortut tunngavillu 515-eqartartoq. Taanna 575-eqaleruni tassa qaffaataasussaq 60 koruuniusussaavoq ila. Qanoq isumaqarpisi, annertuallaalaanngilaq imaluunniit qaffaataasunut taakku Aliancikkut eqqaareerikkagut taakkununnga naleqqussarnerua? Tassa taakkununnga allatut ajornartumik naleqqussartariaqaratta ukua TV2 Sportikkut taakku sportimut tunngasortai qaffakkami annertuumik. Taava una 715 koruunilerneqartartoq. Tassa taakkua parkit tamarmiullutik ila. Tunngavik Ilassut taavalu timersortut tassa 715 koruuneqartartoq. siornerup 80 kroneqalertussaavoq. Tassa taanna aamma qaffangaatsialaartussaavoq, tassami taama oqartariaqarpugut ila. Tassa aamma naleqqussaaneruvoq taamatut oqaatigissaviuk? Taakkua timersornermut tunngasortai qaffaangaatsiaramik imaattoq Danmarkimi taakkuninnga tunniuraasartut. Timersornermut tunngasortai annertuumik assut qaffakkamikkit aamma uagut taamaalilluta malinnaaffigisariaqaratsigit. Ukiuni siuliini qaffaasarnerit misilittagaqarfigineri naapertorlugit ila qaffaasoqaraangat soorunami uparuartuisoqartarpoq imaluunniit isumaqataanngitsoqarluni aammalu ilaasortatut imaluunniit pisisartutut tunuartitertoqartarluni massakkut taamatut kinguneqarsinnaanera qanoq, soorunami immaqa naatsorsuutigissavarsi qisuariarfigineqarumaartoq. Tassa nalinginnaasumik taanna ilimanartorujussuuvoq imaat, qisuariaateqartoqassasoq aammalu akueriuminaatsitsisoqassaaq, misilittakkagut malillugit. Kisianni tassa Alianceminngaanniit TV 2, Alianci aqqutigalugu qaffaanera taanna malittariaqarparput killutungaanut uagut aamma ingerlalissanngikkuttaaq. Tassalu taakku qaffaataasussat soorunami saqqummiunneqassapput Sisimiut TV-ata infokanaliatigut aammalu Facebookikkut soorunamilu aamma nittartakkakkut saqqummiunneqassapput. Tassa uku Aliancikkut akitsuineri ukiortaaminngaanniit pisarput, kisianni Sisimiut TV-aninngaanniit qaqugu taava naatsorsuutigissavarput? Tassa februaarip aallaqqaataaninngaanniit Sisimiut TV akineq qaffaasariaqassaaq. Massakkut Sisimiut TV-ata pisisartui ilaasortai TV-kanalinik taakku pisiaqartartut ukiuni kingullerni ikiliartuinnaavissimapput. Tassa 2018-imioqqooqaaq immaqa kaapili atulermalli nammineq tassami taanna tuluttut taaneqartarneratut streamerlugit tassa. Internetsi aqqutaa atorlugu nammineq pisisartut annaasimavagut taama oqarani Sisimiut TV-ata kanaliinik pisisartut annaasimavagut. Massakkut ukiut kingulliit qiviaraanni qanormita taanna isikkoqarpa? Tassa illit oqarnittut immaqa kaapili atormalli, pisisartut taamannak 100-nik ikilinikuupput, tassa amerlanerpaajugamik 1100 tungaanoornikuupput, massakkut pingasoqarterutaannaat kisimi imaat Sisimiut TV-aninngaanniit pisisalernikuupput. Ukua Viaplayikkut aqqutigalugit inuit pisisinnaasartut Nanoq Mediaminngaanniit immaqalu aamma ukua IPTV-mi taasartagaat aamma atorlugit inuit kanaliinik pisisalernikuupput. Taakku tikilaartuugutsigit IPTV, tassa tuluttoorluinnarlugu IPTV ila. Taakkua soorlu assersuutigalugu Facebookimi ila saqqummeqattaartarput neqeroorutigalugit kanalerparparpassuit akikitsumik tuniniarlugit. Kisianni unioqqutitsinerusut taanna Skandinaviami TV-qarfiit soorlu TV 2 assersuutigalugu tamakkua ila paasisitsiniutigisarpaat unioqqutitsinerusut. Vidste du, at brugen af ulovlige pirattjenester stiger drastisk i Danmark? Det er vigtigt at vide, hvad du rent faktisk bidrager til, inden du anvender pirattjenester. Og det er mindre underholdning til dig. For i sidste ende kan ingen producere det indhold, du er glad for, hvis pengene i stedet går til kriminalitet. Alt det, som du ser på tv, er nemlig et resultat af mange timers hårdt arbejde. Udgiften til ulovlige pirattjenester er måske lavere, men er du klar til at betale prisen? Maani nunatsinni qanoq ajornartorsiutaatigigunarpat taamatut taakku akikitsunnguanngorlugit kanalerpassuit tuniniarneqartarnerat? Tassa siornaakkunnili ilisimatinneqarnikuuvugut maani aamma Sisimiuni taamatut IPTV-mut atortunik tuniniaasoqartoq maani illoqarfitsinni. Taakkulu atortut pisiarineranni aamma ilaqutariit naluara qanoq amerlatiginersut, kisianni ilisimatinneqarnikuuvugut aamma ilaqutariit akornanni tamakkua atuuttut. Imaat kanalit taamannak 100 ukiumut 200-300 kroniinnarmik akiliillutik taamatut isiginnaartartut ilikkarnikuuarput. Tassa taakkua aamma akiorniarlugit Skandinavia assersuutigissavarput taakkua aamma akiorniarneqarmata tassa Danmarkimi, Sverigemi, Norgemi, Finlandimi. Immaqalu aamma Savalimmiuni aamma taanna ilaassasoq assersuutigaarput kisianni nalunngilarput taakkuinnaanngitsut nunarsuup sinnerani aamma ajornartorsiutigineqarput ila. Kisianni taanna nunap avannarlerni tassa Skandinaviami eqqarsaatigalugu tassani taakkununnga akiuiniartunik suliffimmi ingerlasoqarpoq. Taanna tuluttut tassa taaguuteqarpoq Nordic Content Protection. Tassa taanna taassuma tamakku akiorniartussaavai. Kisianni paasisavut malillugit tamakkuninnga tuniniaasartut ima pikkoritsigipput soorlu matuneqarsimagaangamik ingerlaannaq ammaaqqittartut taamatut nioqquteqarlutik akikitsunnguanik. Qanoq maluginiarsimatigivisiuk ajornartorsiut qanoq annertutiginersoq? Tassa Danmarkimi Dansk Tv-foreningi aqqutigalugu paasissutissanik pisarpugut aammalu piniartarluta taakkulu aamma nalunaartarput aallakaatitsisut sorliit imaattoq unioqqutitsinerunersut. Taavalu aamma soorunami taakkua inuttai tuniniaasullu tigussaasumik uppernarsaateqanngikkutta taava politiinut soorlu imaluunniit taakkua suleqatigiiffiit illit taakkartukkatit tunniussisinnaanngilagut tigussaasumik peqanngikkutta. Taamaammat soorlu uagut tusaamasaannaq aqqutigalugit iliuuseqarniaraluarutta susinnaanngilagut arlaannik tigussaasumik uppernarsaammik peqartariaqaratta. Danmarkimi aamma paasiniutaanera taakku TV2-mi takusaqartartut immaqa takusimassavaat TV2-mi aallakaatitassiortartut qallunaatoorlu værtiusartut tamakku arlallit nuisarput oqaluttuaralugulu qanoq ajornartorsiutaatiginersut Danmarkimi TV-qarfinnut taakkua unioqqutitsisumik tuniniaqqittakkat ila. Vidste du, at brugen af ulovlige pirattjenester stiger drastisk i Danmark? Det er vigtigt at vide, hvad du rent faktisk bidrager til, inden du anvender pirattjenester. Og det er mindre underholdning til dig. For i sidste ende kan ingen producere det indhold, du er glad for, hvis pengene i stedet går til kriminalitet. Alt det, som du ser på tv, er nemlig et resultat af mange timers hårdt arbejde. Udgiften til ulovlige pirattjenester er måske lavere, men er du klar til at betale prisen? Oqaatigineqarpoq soorlu ilimagineqartoq qallunaat 1,3 millionit taamatut unioqqutitsillutik pisisartut taavalu aningaasat 860 millionit tungaanut taakku oqaatigisaattut ila pinerluttunut akiliutigineqartartut ila. Tassa taava imaappoq pinerluttuusimapput taakku taamatut tuniniaaqqittartut. Suu tassa soorlu uagutsitut ingerlasugut ila ukua Allente aqqutigalugu TV2 aallakaatitassiat taakkununnga aningaasartuutaat uagut akiliiqataasarpugut aammalu DR1-imut, NRK-mut, ukulu aamma Viaplaykkut aamma TV3 Nordic Gruppi aamma taakkua timersortunik aallakaatitat aamma uagut Allente aqqutigalugu akiliisarpugut ukuli unioqqutitsillutik IPTV-mi ingerlatsitsisut tassa taakkununnga tunisassiortunut pinngortitsisunut akiliinatik namminneq kaasarfimminnut nakkartussanut imaat isaatitsisarput. Illit Sisimiut TV-ani siulittaasutut aamma nunatsinni TV-kkut radiokkullu namminneq najugarisamik peqatigiiffinnut suleqatigiiffimmi imaluunniit kattuffimmi siulittaasuuvutit ila qanoq kaammattuisinnaavit tamakkua pinaveersaartissappata? Tassa pitsaanerpaajuvoq nammineq imatut oqarfigisinnaagaanni uanga taakkuninnga pisorusunngilanga atortunik taanna aqqutigalugu atortut aqqutigalugit unioqqutitsillunga isiginnaartoorusunngilanga taanna inuk ataasiakkaat taamatut aalajangiisinnaagunik taanna pitsaanerpaajussaagaluarpoq. Soorunami aamma nalunngisaqarani aamma politiinut tunniussisoqarsinnaavoq oqaatigalugu ukua imaattunik atuipput, uanngaanniit pisiortorput. Taakku aqqutissaapput. Taamaalilluta taanna aamma ilanngutilaarparput Sisimiut TV-anut aamma ukiuni kingullerni malunnaataasimammat. Kisianni aallarniutigisagut taakku pakkit februarip aallartinneraniit akitsulaartussat tassa taakkua aallarniutiginikuuagut. Naggataatigut taakku pillugit arlaatigut ilanngutassaqarpit? Tassa neriuppunga uku qaffaanerit annertugaluartut kisiannili uagut taakku Danmarkiminngaanniit qaffaanerit aallaavigalugu matussusertariaqaratsigit taamatut iliornerput paasineqarumaartoq. Sisimiut TV-ani siulittaasoq, imaluunniit siulersuisuni siulittaasoq Jørgen Peter Labansen, qujanaq maanga aggersinnaagavit. Qujanaq illillu. Aallakaatitsineq matuma immiussaareersoq taamaalillugu tassunga naasinnaanngorparput. Sisimiut TV-ata immiuteriikkami aallakaatitsisarnera maani ingerlattarparput, imarisinnaasanik arlaannik siunnersuutissaqaruit Sisimiut TV-ata e-mailianut allassinnaavutit info@sistv.gl imaluunniit oqarasuaat 86 43 60 sianerfigalugu. Qujanaq isiginnaaravit.